Sudung video kané takam noluk kolopé silo ngo airupé mane ngok asin sok mélíksunam aru ngoluk Mising aralok Mising Artist Association nok, Mising Idol ko kangkanpé lalen bila ngoluk, éddíko dolu dolu lo nitom mojo molagné duji odok légapé mokisuyépé gíkisuyépé émnam, Mising Idol ko lalentung mane, কি আছিলে, Mising of Voice আছিলে, Voice of Mising আছিলে। Odokké supak ngolu vlog bonai bomna gíye nolu katíla gítoka skip mapé video sém. Odokké ngo sin silo moya odokké ngom sin hoito select দিব পাৰে, odokké appíngé skip mapé ngo video sém katíla gítoka, airupé siloké video sé kapoye nolu selo. Dulo gumínye mane ngok ajon métinsunam ngoluk Mising lok ménggésunam Raj Sungkrang, odokké bísin আমি দুজনে একেলগে কাম কৰিম, odokké ene kangkin suboye bonna. Hi এটা কওকচোন বাৰু। Hi. Appíngé odokké bísin select pé lagidang ngoluk Mising Idol so, odokké Mising Idol so légapé no okkom luyan kita joko. Lupanam na. Ngolu je sémpé lenkímangada, nitom ko mokkímangada. Édé so first time Elmin cooperation palang বহুত ভাল লাগিছে। এনেকে সহযোগ কৰিম émna. Masudak bonna. Odokké ngoluk ménggésunam Raj Sungkrang sin sé Mising Idol so, ke Voice of Mising so bímsin select pé lage, anyi pagam select langka, runé mon nolu appíng kumbilang, odokké ngolu supak sé camera ngém bomna gídak, odokké stand do kola, tíli stand dungko. Tala ngolu, tolokki ngolu appíng kapo kaporopé ngolu mojo molapné singer kírídok kém ngolu toye, odokké nolu skip mapé video sém katíla gíto. Selo dekhte raho. Ngo supak Jonai písatakbo, odokké ngoluk Mising, Voice of Mising lopé ngolu písatakbo, supak sé kanam so, sara sé, gute dolu lok singer gíkumam suldung, mopé émna, odokké ngolu supak video dém kabegíyebo, odokké ngolu supak ajon dé in gípítakkubo. Ngoluk appíng kasina manam, sé Jonai among sokké, ménggésunam Pranjal Kaman sir. Pranjal Kaman sir lang Mising eko kokki poriksutéka. Baki holo ngoluk ada lantan mongko pora. Kailal bin kisatéka. Torapati bai bin kisatéka. Oinukkere puramo ngolukké Torapati bai bin métinsunamé ngoluk sok anéné bí, ngoluk bíyé ngoluk luda, gitu ka openamé bí moyeda. প্ৰতিভা আহিল, এইখিনি আমি এটা মঞ্চ তৈয়াৰ কৰিছোঁ, যি আমাৰ কেন্দ্ৰীয় সমিতিৰ সহকাৰী সম্পাদক বিকাশ পাটন ডাঙৰীয়াই আপোনালোকৰ আগত যি অৱগত কৰিছে, এইখিনি আমাৰ আপোনালোকৰ এইখিনি উদ্দেশ্য। বিশেষ মোৰ ক'বলগীয়া একো নাই। আমাৰ জিলাৰ ফালৰ পৰা আমি তেখেতলৈ আন্তৰিক অভিনন্দন কৰিছোঁ। আজি যিখিনি সহযোগিতা আগবঢ়াইছে কেন্দ্ৰীয় ফালৰ পৰা। গতিকে আমাৰ ইয়াত যিখিনি নিৰ্বাচন হ'ব, সেইখিনি আমি ভাবিছোঁ, ভৱিষ্যত উজ্জ্বল কামনা কৰিছোঁ। সিহঁতৰ, আমাৰ অসমৰ যিখিনি মিচিং, ভইচ অফ মিচিংখিনিয়েই নক'ব, অসম আইডল তথা গোটেই ভাৰতত ইন ফিউচাৰ যোগদান দিব পৰা এটা সাহস, এনেকৈ এটা মঞ্চৰ বাবে এইখিনি আমি পৰিকল্পনা কৰি আগবাঢ়িছোঁ। মিচিং আৰ্টিষ্ট এছ'চিয়েশ্যন জোনাই জিলা সমিতিৰ উদ্যোগত প্ৰয়াত শিল্পী স্বৰ্গীয় মৃণাল দলেৰ সোঁৱৰণত প্ৰথমবাৰৰ বাবে The Voice of Mising reality show আজি অনুষ্ঠান আৰম্ভ হৈছে। গতিকেলৈ সমূহ আমি অসমবাসী ৰাইজলৈকে, অসমৰ মানে দ্বিতীয় বৃহত্তৰ জনগোষ্ঠী মিচিংসকল চুকে কোণেৰ পৰা প্ৰতিযোগী আহিছে। তাৰ কাৰণে আমাৰ মানে মিচিং আৰ্টিষ্ট এছ'চিয়েশ্যনে সম্পূৰ্ণ সুযোগ লাভ কৰিছে। গতিকেলৈ সমূহ ৰাইজলৈকে আৰু এনেকুৱা ৰিয়েলিটি শ্ব' আৰু হ'ব লাগে। তাৰ কাৰণে আমাৰ মিচিং আৰ্টিষ্ট এছ'চিয়েশ্যনে সদায় থাকিব আৰু ভৱিষ্যতেও থাকিব। তাৰ কাৰণে আমাৰ মিচিং আৰ্টিষ্ট এছ'চিয়েশ্যনে সকলোলৈকে আন্তৰিক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰি এই প্ৰতিযোগিতা সফল হোৱাৰ কাৰণে আমাৰ জোনাই ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটিৰ বিষয়ববীয়াসকল আৰু সকলো ৰাইজলৈকে আমাৰ শুভেচ্ছা আৰু দুৰ্গা পূজাৰ বুলি আমিও পৰিকল্পনা কৰি থাকোঁ। Odokké aru lupénamko kakang, mélok dindo Mising, Mising nok idol ko ika, karon Voice of Mising émna édémpika, édémpila mélo ngo nitom moka, kintu karon modakko ngo selection toma, karon kapila né, ngoluk Mising artist lok nitom moné, ope lokké mane, éddíko no mojodaggom ba kangkanpé tatpodo modaggom, odok légapé ngolu artist lokkém chance ém bima émna ngolu selection no atomang, gotike ngo birat duk pale, kintu monamdé momoto ekbar ko chance ém, kintu selection nohoi émna. Odo nitom moko arang do direct pé lukang. Mising oi nitom mokíné cassette bonainé taniyé oso chance ém palama, karon dolu lok éddíko nitom mojoné anupé mopé émna lenné duji. Odok buluk chance pak, odokké séko audio video ikaji, édé bulu chance ém iyat napai émna mélobo lugutto. Gotike ngolu Raj Sungkrang, odokké ngo, ngoni gaiye vlog dém nolu katoipé. Édémpé ngolu ibomna gíka, tothapiu ngolu selection do atomang, karon kahini dém édémpén lubito bona, odokké thank you, appílopé ngo so ilamanggom ngo India Idol lo chesta kíye, prai mane ngom iladopé nolu ayangko bilang, aru like lang, share lang, subscribe dém bilang émna nolukkolopé nischoi asha korisu. Thank you.